Utol. Bubagra. Tripura Motha. আশীর্বাদ করবেন। এই যে এই চিহ্নটা, চিহ্নটা দেখছেন? হ্যাঁ, এই চিহ্নটা দেখবেন। রাজার দল, রাজার প্রার্থী, ঠিক আছে? আপনার প্রার্থী। মহারাজের প্রার্থী। বাস। বাহ, ধন্যবাদ। Bubagra ki. আশীর্বাদ করবেন দিদি। আমাদের 46-এর প্রার্থী। ইহম চিহ্নে ভোট দিয়া তাকে জয়যুক্ত করবেন, আপনার প্রার্থীকে। তো ত্রিপুরা মথা থেকে আমরা আইছি, আমরা 46-এর প্রার্থী। এই বাই ইলেকশনে তাকে আনারস চিহ্নে বটন টিপিয়ে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবে। কোথা থেকে আইছি, মহারাজার দল, আনারস চিহ্নে ভোট দেওয়াইয়া একটু জয়যুক্ত করার জন্য বলবে, ঠিক আছে? ঠিক আছে। তাঁতিপাড়া এবং মিতিন মিয়া। এখন আমরা মিতিন মিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতে door to door programme চালাচ্ছি এবং জনসাধারণের, এখানের অধিকাংশ লোকেই মুসলিম সম্প্রদায়ের এবং ওনারা আমাদের সর্বতোভাবে সহযোগিতা করছেন এবং সমর্থন দিচ্ছেন আমাদের। Ebabe nogo nogo himkha, door to door khaikha, oro o nukjakha, kwbangma okra chakra ebong bwrwi cherai bono somorthon khaio hinwi bokhorogo yak bogwi baksa okra rok hai khlai rikha. Oro bwrwi masa khe direct sao, "Ta wanadi, ang rinai," hinwi direct si bukhuk bai khukrai saka. Nukjakha, ei Tipra chini 46 kendroni chini Baburam wngkha Swarnamino jekhai phano kwplai wngnai, abo chini 100% bwkhao phaikha, 100% bwkhao phaikha. Ar joto borok, joto chwng nogo nogo hapkha, o nok nok haptani, o nok nok haptani chini Baburamno asas rikha je nwng taklai kwplai wngnai hinwi. Hwnkhe chini tabuk je chini Baburam ni jeta himmani, door to door khaitani chwng kwbangma nukjakha. Kubui kubuino oroni thuruk rok bono vote rinai. Abo chini bwkhao biswas ebong borok je bukhuk bai samani ebong khoroksa to direct bono direct saka nono rinai hinwi. Oboni bagwi chwng tao 100% chwng pass wngnai. Bo bosongni lukurok bang oro bisi? Oro sobche hwnkhe borok bango, second hwnkhe chwng, third hwnkhe thuruk, thuruk third ya, tong ko chei kuli rok, Hindustani third, hwnkhe tei borok ebong Mugli rok. Aswk se. 23-r moto tongo thuruk rok, hwnkhe tei Mugli rok tongo. Bwswk vote kaisa bwkha uansukmung rok tong? Chwng chongo ontoto niche 3000, nohai 4000 vote chwng win wngnai. Hai se kok.